avèk lé kanmarad de Résistance Martinique, ki ka fè on gwo travay osi pou la réintégration des suspendus Martinique. I ka fè pati dè sé rèsponsab-la, ki ka fè pati dè kolòk-la jòdi-la. Byen bonjou, kanmarad. Bonjou, bonjou tout manmay ki ka gadé nou. É nou ka kwè ke, bon, nou fè on bon travay, en. Dépi yè, nou ka travay, nou ka kabéché anlè kisa nou pé fè pou alé tibren pli vit épi pli lwen adan révandikasyon ke nou ni, piske sé zafè lwa yo a ke yo lé enpozé nou pitjé. Donk nou fè on regwoupman, Matinik, Gwadloup, Giyàn, é nou ka kwè ke regwoupman-tala ké pòté fòs ba tout lé konbatan ki la ka lité, paske ni on moman nou la, dépi 2020, é lanné-tala kay ban nou plis ki 2 zan ke nou an lit. Ni dé manmay ki an sispansyon dépi plis ki 18 mwa. É nou ka kwè ke sa té nésésè ke nou fè le pwen anlè lanmannyè nou ka goumen adan chak péyi, pou sav kouman nou pé résanblé fòs nou pou répati ankò. Piske nou ni Léta ki pa ka tann ayen. É menm si nou ka kwè ke réentégrasyon-an, arè de lwa-tala d'obligasyon vaksinal ké bout a on moman ou on lòt, nou ja ka wè dèmen, réfléchi ansanm dèmen kisa nou ni a fè pou sa pa rivé nou ankò pyès. Paske adan tout péryòd-tala, nou pèd Gwadloupéyen, nou pèd Giyanè, nou pèd Matinitjé, an dé santèn manmay ki pèd lavi yo, paske Léta fransé pa pran lé dispozisyon pou pwotéjé popilasyon nou. Donk nou ké ni a pran dé rézolisyon ansanm pou gadé déja pou yonn koumannyè léta santé a yé adan péyi nou, koumannyè sistèm santé a pou réponn a bizwen ke nou ni andidan péyi nou, sa nou ni bizwen réyèlman, épi fè an sòt de pwotéjé popilasyon nou pou sa pa rivé nou ankò pyès. Alò, nou vwè adan on épizòd ki a été ni minis délégé dé Zoutremè ki té pasé é i pa té vé palé ba lé Gwadloupéyen, lè i té rivé isi, i pa té vé twouvé konsansis. É apré sa, i di, o nivo Matinik, Matinik tibwen pi dosil. I di, Matinik, zòt pi dosil, donk i pi konsilyan avè zòt. Ka i té pwomèt zòt, èske i ba zòt sa i té pwomèt zòt la? Non, sa nou ka di, sé ke sé minis-la ka pasé, tout moun sav, an patikilyé gouvènman-tala épi misyé Macron, sé dé mantè. Donk, yo ka éséyé doublé nou, divizé nou, fè an sòt ke moun ka kwè ke Matinitjé pli bon ki Gwadloupéyen, oubyen ke Gwadloupéyen sé dé moun ki pa bon. Nou ka wè, nou sòti tout menm koté-a. É nou sav ke nou ni ras, ke nou koumannyè nou yé, é jistèman, sa pa ba ayen. Sé jistèman pasaj minis-la ki fè ke sa kapoté Matinik menm. Paske i té ka kwè ke i té ka kouyonnen nou an menm tan kouyonnen lé Gwadloupéyen. Ayen, ayen, piske nou la ka lité toujou, ayen pa sinyé. Lé zatilyé ki té prévwè pou diskité de pwoblèm lajénès, de pwoblèm lakilti andidan péyi nou, pwoblèm lasanté, sa pa ba ayen kon dabitid. É nou ka kwè ke sé sa ki ban nou ranfòsé nou ankò plis pou di nou ka kontinyé bat. Épi dépi sa, sa nou pou di, sé ke nou pa janmen wè pèsonn douvan nou. Ki Léta, ki réprézantan Léta an péyi nou, ki lé préfé, dirèktè l'ARS, yo pa ka risivwè nou, yo pa lé wè nou, é nou ka bat kanmenm, é nou ka rivé kanmenm trapé on sèten nonb de konfyans, piske popilasyon-an pa ka alé vaksiné ankò. Donk, sé manmay-la byen konprann konba-a, é nou ka kwè ke lé dé bò, Matinik, Gwadloup, épi Giyàn osi, fòk nou konprann ke sé mésyé, sé pa zanmi nou. Sé dé rapas ki la, sé pa dé manmay ki la pou byennèt nou, piske sinon nou té ka wè dé bagay diféran andidan péyi nou, jénès nou pa té kay pati konsa, nou pa té kay ni dé granmoun ki pa ka sa rivé jwenn lé dé bout, épi dé ti pansyon ke yo ni, nou palé di sa, mwens de 700 éwo de pansyon, kouman on moun pé viv, épi dé pri ki ni prèske 30, 35 % an plis, kisiswa Matinik, Gwadloup, Giyàn, sé menm moun-lan ka fòsé nou, é sé lé menm fòsman ke nou ni adan chak péyi. Alò, minis ki pasé, nou ja ni labitid wè sa. Sèl bagay nou ka èspéré, sé ke pa kay ni dòt ankò. On jou ke nou ké wè ke sé minis nou sèlman ki ké antré épi sòti adan péyi nou. Paske sé mésyé, sé on bann vakabon ki la, fòk di sa. Yo ka manti ba pèp yo, é yo ka vini manti ba pèp nou osi. Alò, ou palé nou dè pwoblèm ékonomik Matinik ka pasé, tèl ke la Gwadloup, é nou tann éfèktivman ke ni la réfòm dé rètrèt ki ka préparé isi. Donk, i ja ni dé rasanbleman ki fèt le 7 févriyé é byento la, mardi ka vini, le 7 mas an Gwadloup. Èske an Matinik osi, zòt ka fè dé gran rasanbleman konsa kont la réfòm dé rètrèt? Alò, i ni dé zòganizasyon sendikal, antouka òganizasyon sendikal mwen an, nou pozé an kondisyon dè pé patisipé adan sé rasanbleman-an. Sé kè nou jojé pwoblèm nou andidan péyi nou. Paskè pwojé lwa kè yo ka prézanté pou larétrèt la, pa ni an lin anlè Matinik, pa ni an lin anlè Gwadloup ka konsèné nou. É nou ni dé pwoblèm ki byen ta nou. Kon man té ka di'w, sé granmoun-lan, sé dé ti pansyon, é ni dé moun ki travay kay moun, yo pa janmen déklaré yo. Yo ka trapé an solidarité dè vyéyès, mé sa pa ka pèmèt yo viv. Donk, fò nou mété sa anlè tab-la. Kèsyon-tala, sa pa nòmal kè dé granmoun nou, kè nou ka kotwayé toulé jou, kè nou kité yo adan détrès-tala. I ni dé granmoun ki izolé, i ni dé granmoun ki pa ka rivé manjé kòrèktèman, swen kò yo kòrèktèman. É sa, sé sa larètrèt, sé sa lavyéyès. É nou, nou ka di kè alé larétrèt, sé an pasaj daj ou ka fè. Sé pa dòt bagay ki sa. Sé kè ou rivé an bout chimen kè ou pé travay, épi ou ka alé pran nòmalman an byennèt, an pozé, ou ka fè sa ou anvi fè. É mannyè kè sé mésyé ka wè sa, sé lè yo fini izé'w, yo ka jété'w kon an vyé papyé Kleenex. É sé sa ki enpòtan a konprann. Donk, wi, nou dakò kè fòk lité pou pòté an kontribisyon, pou chanjé sistèm rètrèt-tala. É nou ka raplé kè larètrèt, sé té an bagay kè yo genyen an Frans an 1945. Larètrèt pa répatisyon. Ében, gadé byen, nou ka fè dé mouvman, i ni dé mouvman ka fèt, mé sé pou anpéché yo manjé twòp. Alòskè sé lajan nou, dè moun ki ka travay, ki ka kotizé pou i pé ni rètrèt. Lé jenn ki ka antré an travay jòdijou ka kotizé pou sa ki fini antré an rètrèt jòdijou andidan péyi nou. É bagay-tala, yo ka fè éséyé détounen'y. Nòmalman, Léta pa té pou mété lanmen'y adan lajan-tala. Sé an répatisyon ant lé zanplwayè, ant lé moun ki ka travay, lé salaryé, é sé yo ki té pou ka jéré sa. É Léta rivé fè an mannyè, paskè yo mété dé réfòm o nivo mannyè yo ka jéré lé sèvis piblik, pou yo mété o nivo palman, kè sé palman ki ka voté jesyon lasékirité sosyal. Alò kè nòmalman, sé lé salaryé, lé zanplwayè ki nòmalman té pou jéré lajan-tala. É mwen si kè si sa té kontinyé konsa, donk sa dwèt an révandikasyon kè sé mésyé arété jwé adan lajan-tala. I ni sifizaman lajan pou lè moman pou péyé lé rètrèt. Sa sé an prèmyé bagay. Dézyèm bagay, kè lé moun konprann byen, i té ni an kotizasyon dè rètrèt pou la dèt sosyal. An kotizasyon siplémantè, sé té pou bouché lé trou dè la sékirité sosyal. Sé trou-a sa bouché lanné-tala. É kisa yo ka mandé ankò? Kè yo pé manjé lajan-tala, piskè aktyèlman i kay pasé an bénéfis, la CRDS kay pwodui dé bénéfis, la CSG kay pwodui dé bénéfis, ében, yo lé réparti diféraman. É sé pou sa kè yo pa lésé moun-lan pati avan 64 an. Donk, an fwa nou ké konprann tousa, fòk nou adapté tousa kè yo ka di nou andidan mannyè kè nou yé. Nou ni dé manmay ki kontraktyèl dan lé kolèktivité, dan lé lanméri. Sé pa dé travay a tan plen. Kou mannyè nou ka réfléchi, sé moun-tala ka travay lakantin, yo ka nétwayé lé zèspas piblik. Lè yo ké rivé larètrèt, kisa yo ké touché? Èskè fòk pa nou stabilizé sé anplwa-tala? Èskè fòk pa nou, sé pa sèlman fonksyonè ki ni adan péyi nou. I ni dé manmay ka travay dan lè privé, yo ka pran fè lè yo ka rivé larètrèt. Donk sé tousa ki ka fè révandikasyon-an. É mwen ka kwè kè an bout chimen-an, nou ké rivé antann kò nou pou vréman, kon nou ka fè o nivo lasanté, ében, kè nou rigroupé kò nou tout, Matinik, Gwadloup, Giyàn, pou révandiké an sistèm dè rètrèt adapté a péyi nou. Non pa konta laba-a, i pa ka korèsponn. Minimòm pansyon-an kè sé moun-lan ka touché an Frans lan, sé 900 é tchèk éwo. Isi-a, sé 600 éwo. Donk, i ni 300 éwo diférans, épi an kou lavi ki 30 % pli chè. Sé pa, non, nou pa égalité. Non, non, match-la pa égal pyès. Alò, ki pwochèn dat zòt ni dè rasanbleman an Matinik? Alò, o nivo larètrèt, sé lè 7, mé o nivo lasanté, sé lè samdi ka vini apré, donk lè 11, man kwè. Samdi 11, oti nou ka fè an rasanbleman lè sa nou kriyé Vilaj Larézistans. É sé la ke nou ké rimèt sou pyé, piske nou ka chanjé òganizasyon. Ou sav dépi jwen pasé, nou chanjé bò, nou té a lantré an djèl pò-la, lantré pò-la, nou lòt koté-a, nou òganizé kò nou, nou rikonstwi dé kay, é la nou ka rimété atè dé zatilyé, nou ka rifondé an òganizasyon diféran, é sé le 11 ke nou ké koumansé palé di sa, pou nou bout travay-tala pou lafen mas.